A yemma! A yuma! Di leɛnaya-m ad kem-id-seqsiɣ. Anda ɛni tella lqebya deg uxxam-agi? Akka neɣ akka neɣ akka neɣ akka? Lqebya? Ɛawed kan, mi ur ḥsiɣ ara. Ahat ɛyiɣ fell-am ttuba gar yiḍ d wass. A yuma, dayen tura. Anaɣ teẓriḍ azekka ad sɛeddiɣ lbak. Ad nedɛu akk ciṭuḥ i Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yerẓeq ad nruḥ ar la fac. Ad wis rebɛa iberdan ad sɛeddiɣ a yuma, ulac zzheṛ. Meqqar ad ẓalleɣ ad dɛuɣ, ncallah ad ɣ-d-iqbel. Subḥan Allah, lqebya a yelli attan akkin. Direct swaswa ɣer uxxam-nni n Ɛebdelqader n At Waɛli. Din i d lqebya. Anaɣ tessneḍ ad tẓalleḍ? Yeɛni ḍebber aqerruy-im. Ẓriɣ belli ad iɛeddi kan lbak-agi, ad tuɣaleḍ ɣer tidak-im. Ɣer ccṭiḥ werdiḥ akked Cab Mimu d Titu. Zerriɛa. ربي أتوسل إليك يا رب العزيز، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. Ad temmet Jeǧǧiga. Amin, a Sidi Ṛebbi. A Malik, axir a yelli. Teṭṭseḍ bien. Ax a yelli ad tesweḍ ciṭuḥ n waman-agi, d nekk i m-ten-id-ixedmen, xedmeɣ ciṭuḥ n zzbib akked ciṭuḥ akkagi leḥtatat, ad kem-ɛawnen ad tkunsuntriziḍ. Ax a yelli swa. Awi-d, awi-d, ṣaḥit a yemma, ad kem-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ncallah. Ɛaq! A yuma, d acu-ten waman-agi? Ata d aman n les égouts. Neɣ d iriran-nni deg isem-is n wemcic. Ur k-yeswan agejdur-agi ɣer uɛebbuḍ-iw. Lukan ay teṭṭef l'intoxication. Ad ttazzaleɣ ɣer les toilettes ass kamel. Ay teṭṭef la diarrhée. Ncallah kan salamat. Aql-i ruḥeɣ. Sorry, wacḥal tewɛer اللغة العربية yagi. Wac kucu fehmeɣ akk. Ǧamila. A Ǧamil. Sken-iyi-d weltma ciṭuḥ. Acḥal zzina, d acu kečč-agi ass-agi fort. D tapupit. Aṭas i d-yerna sken-iyi-d amek. Sujet wis sin, wis sin. Tewwi-d nanna aserwal deg isem-is i la Turquie. Ad d-yaf lam d taxatemt. Sken-iyi-d kan am tefka. Ayɣer? Efk-iyi-d baba 50000. Am xellṣeɣ sandwich awermi. S'il te plaît, ayɣer? Nani, nani. Xaṭi. Cfu-yas i tfugurt-iw. Arju-kent taɣilat twahlayt. Hanut-tt ɣer tuɣmas-im. Yesman a Malika. Tanekkart lxir. Ay axeṣṣar-iw, les maths-agi daɣen d tawaɣit. Cfet kan lmutitaliya-agi. Anwa akken i yessnen les maths? Saɛdi. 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 Sken-iyi-d, sken-iyi-d, ur ẓriɣ ara akk. Aha. Ccmayet kif kif-iken akk. Ak-d ɣer ddexxan. Ak-d fliksiɣ. Xaṭi. Yugi. A Saɛdi, i k-d-xedmeɣ l'affaire akk Cabḥa. Ẓriɣ belli tɛecqeḍ-tt. Ad k-teqbel, ẓriɣ, awi-tt sɣur-i. Leḥḥuḍ akked Malḥa. Nxemmeḍ axeṣṣar. Ɛni lbak-nni iruḥ? Neɣ ɣaleb, wis rebɛa iberdan mi. C'est la seule solution ad zewǧeɣ. D aya. Puisque lbak dayen qeḍɛeɣ layas. Ndemmeɣ am ur riviziɣ ara. Ttarraɣ-tt i TikTok akked Facebook. Ha-t-an tura lɣaci akk ad ketben nekk ulac. Dagi vide zéro. Aql-i Ddunit kan tura ṭṭragiɣ ccix-inna ay ɛyiɣ dayen. Monsieur, s'il vous plaît, j'ai pas compris la deuxième question. Monsieur, s'il vous plaît, zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer les sanitaires? C'est une urgence.